Oras madihita saluhut. Dame ni Tuhanima madungan hita saluhut na. Berita na ulun Yesus Kristus mangihuton na badia Markus. Dung salpo onomari ditugid Jesus ma si Petrus, si Jakobus, doho si Johannes, nakop man na sida tu sa dadolok na tibbo, gabi puli ma holan na sida disi. Dungi mo ba marupa ni Jesus di ida na sida? Jala pakaian na masay botar marlinang-linang. Da nga dong di portibyon na boy manusi songoni botar na. Dungi di ida na sida ma si Elia do si Musa makatay do Jesus. Gabinin na si Petrus ma to Jesus. Ali guru, sonang nai do tami dison. Upajongjok kami madison tulu sopo-sopo. Sada di ho, sada di si Musa, jala sada di si Elia. Didok iba na pesongoni, naso diboto iba na do manang naaha na ikod dohonon na, alay masay may bier do na sida. Dungi Roma obun magukupi na sida, jala terbegema suara sien obuni. Odo anakku na hinaholongan ni rohakku, tangyok kamu ma ibana. Dibering nasida masa tokin humaliang nasida, dang adong be di ida nasida na asing nda hola Jesus rapdo nasida. Ditik kituat nasida siya duluki, diruk Jesus matu nasida. Unang pabuahamu, manang natu ise naung di ida munay, at dorang so hehedope anak ni Jolmay siyan hamatean. Di oloy nasida do hatay, alay las marsowal manasida sama nasida taringot tu haheheon siyan namate. Songoni mabarita nauli ni Tuhan. Rapdohot Jesus. Damang day nang nahinahulongan, barita nauli na tatangihon. Manang nadipatubigi tuhita sa daryon, makubarakon dala silang nalaw si dalanon ni Jesus. Dalan na borat, alay di ujung na gabi dalan hamunangan, manang dalan hanguluan, law pajupang doh debata, jala dohot akan nabadiya di surgo na manottongi. Pardala na tudulok, imasada tudusan pardalanan di hanguluatta si ganupari. Ditugid Jesus do si Petrus, si Jakobus, si Johannes, jala ono na sida dibuat tu sa daduluki. Dison, molo tarimang rimangi, rade akasisiani rap mardala do Jesus lapatan na porseado akasisiani na diurupi Jesus do nasida di bagasan pardalanan asabuin nasida saha tudulok. Di bagasan barita nauli odeng dang dipatorang sungod dia do pakilalan nasida di bagasan pardalanan. Jaladang di patorang akasibuanon songo bohal di pardalanan. Alay na di patubigi tuhita, ima nasahat nasida diduluki. Dungi di patorang do molotung masaylas rohan nasida diduluki. Di ida nasida Jesus namu barupana. Abit na marsilam alani botarna, dang tarhatudusan botarna. Jala di ida nasida do Jesus makatay. Tu si Musa doho si Elia, ima partugi bangso Israel di padan naromi. Akadongan saha porsiam, nang pedang dipatorang pardalan nasida at dorang sosaha nasida tuduluki, boy dorata bayak korsongod dia pardalanan molo lao manang nakot tu sa dadulok na tibbo, nasohya di dala ni Jolma, manang dakya hita tuduluki. Boy do tabayakon aka abataba di pardalanan ni, rupani, japalan na pokpot, laddi muse dalan na, tukis, dohok muse aka binatang di inganani, lan aka na asing. Si pata, ala ni maul na pardalanan ni, olo do gabi tubu di bagasan roha sakap law mulak, lapatan na dangbe diturus so be pardalanan ni.
alai moluboi do tabolusi pardalanan ni nang pe gok abatabat sahati tu ujung ni duluki na tubu di rohatta ima las ni roha. Gabi muba pakilalatta buhit tapi gabi minar mangida akaluat na adong di inganani. Ala ni las ni rohatta gabi lupa dohita di akka abatabat oding. Akadongan nahi naholongan pardalanin di Jesus serap doh tulu sisiani sadatu dosa doon songo pardalanan ning haporsiaon dingulutta tu sadadolok. Sipata di pardalanan tai olo dohita tersiladit rupani tersiladit di pakkatayon. Olo do gebi tubu sogoni rohan ni dongatta tu hita manakita tu dongattai. Tersiladi di perkarejuan terbuat naso hakta paguari mai korupsi. Tersiladi di hasetiau tu dongaripe ima gabi olo sipata marsakap tu na asing nampe sa sitong na nunga maripe. Adong musedo abat-abat disakap ni tanaringgan. Rupani marsakap lau pasikolahon ianak kota nasaha tu persikolahan na tibu alai suhumisik dang adong. Manang adong sakap ta lau pemajuan hutatta huriatta negaratta alai siya adong na makabati. Sipata gabi tubuh pardilian di bagas rohatta. Akadongan na hinaholongan di parhubasan Paskah minggu na padua honon. Di paingok Jesus duhita asahita rap mardalan doh ibana di pardalan ningolutta. Rap doh Jesus lapatan na pajonok kodiri tu Jesus naringgas martangiang. Ro tu parhurian, ro tu dua lingkungan. Alai ditikyon di masa pandemikon. Dinggamannya kita gumudang martangiang di bagas tabi. Mangulahon na hinaholomon ni Jesus rupani mangurupi manang numanugunugu dongatta molo tersilad di hagalion na. Marhite mapergugoy dongattai asaboy tutu dongattai jongjong jala margogo mangulahon na dinggan. Nakita pe molo tersilad dit manang madabu ikon olo manian ditugu-tugu dongatta. Asaboy hita mo si jongjong jala mardalat tudalan nadingkan. Sa luhut nai asahita doh rap akadongatta jolma. Boy manginda Jesus namu barupana di hangulutta. Ima na olo hita di bay Jesus nagabi si buat dalan hanguluan, dalan hasonangan, dala si buat dame dot holong. Amin.